Berita bukai. Lebih 178,000 orang dagang udah nerima bantu ari mayuh agensi perintah Sarawak. Kau perintah besar ke alai penyampau semua ngelui ari 3.3 bilion ringgit kandang beberapa tahun ke udah. Nengah pengawak tu, Sapit Premier Sarawak Dato' Amar Tengah Ali Hasan nyemetak madah ke perintah nengah Upis Menteri Dagang Antarabangsa Industri ngau Meranak Puku Sarawak, MITRAD, ransing terus negap ke sektor dagang jadi antara penyungkak pemansang ekonomi Sarawak, lebih lagi nyukung dagang mikro, MIT, ngau jelan pemesai PMKS. Berebak ngaunya, Dato' Amar Tengah madah ke lebih 41,800 PMKS bela nerima bantu khas penyampau 204 juta ringgit dengan bermacam program di Baruah MINTRED. Ya, kita ada program program seperti Gerak, Osted, skim pinjaman industri kecil sederhana dan program apa dia tu untuk loan ini Sarawak Micro Credit. Sarawak Micro Credit. Tahun lepas kita belanja berapa banyak? Najul, how much roughly last year? Million kan? Ini daripada kerajaan negeri kita. Untuk membantu. Lain lagi program Go Digital kita bagi grant 10,000. Kita buat Jom Register. Yang nerang ke perkaranya Muar Mayuh, Rambau pengawal jadi ke Showcase Orang Dagang Sarawak SUS 2025 diatur Siti Palan Besai berbeli barang ditu kena hari lima. Datuk Amar Wan Tengah, ti Megap Menteri Mintred, madah ke orang dagang Sarawak mesti pansut. Ari zon lantang lalu nyerukai market negeri bukai serta antarabangsa. Berindik harinya, ia megap minta sidak ngena mana peluang ari sepekat dagang ngati ke diri. FTA ti ditangga Malaysia ungkup jual produk ke menua luar. Yang penting ialah kita harus meningkatkan keupayaan kita. Upskilling. Dan tahu apakah keperluan-keperluan yang diperlukan untuk ianya diterima di pasaran antarabangsa. We have the potential, but we should be also upgrading our capacity. Prosesnya macam-macam dan gunakanlah platform yang tersedia ada. Kenang pasal programnya, ia madah ke bermacam aktiviti narit baka demo nyumai, business pitching, onipak dagang diatur. Enam company lokal ngambil bagi yang kaum Aeon, Maidin ngau Imat. Tiga lintiang hasil berjual 3 juta ringgit. Nitiah ke penerang pengudah Bintulu. Program SUS dan kantuk diatur di Queens Bay Mall, Pulau Pinang, berengkah hari 28 Ogos nyentuk 1 September 2025. Sama datai Speaker Kunsian Negeri Dun Sarawak, Tan Sri Dato' Amar Muhammad Asfiaw Nasa, Sapit Menteri Dagang Antarabangsa Industri Ngau Meranak Pukuk Sarawak, Datuk Dr. Malcolm Musem Lamoh, Sapit Menteri Nembiak Lumbak Ngau Pemasang Roda Dagang Sarawak, Datuk Dr. Ripin Lamat, Penyanding Penemu UPIS Menteri Dagang Antarabangsa Industri Ngau Meranak Pukuk Sarawak, Datuk Seri Nuruddin Majais, Kaban Kunsi Negeri Adun Jepak Iskandar Turki, Adun Tanjung Datu, Johnny Pang Liu Ming, Bala Tuai UPIS Ngau Temuai di Pebasa ke Bukai.